Lunch. Hindi, pag nawawala lang naman, kunin mo lang yung transmitter kay Boston, Alvin. Ganun lang kadali. Small turn lang. Pattern lang. Yan, yan. Diyan ka lang, diyan ka lang. Ayan, harap mo lang. Throttle lang. So, rather ka lang boss, rather. Rather lang. Ayan. Okay. Dalawa-dalawa pa, ano? Ah, good. Good. Yung sa signal. Nawawala. Sorry. Ayan, okay na. Okay na. Siya kay Miggy. Chef, gamay na gamay mo na, oh. Ang galing! May steady! Ang galing naman! Ganda. Mas mabait siya pag may nag-open na pinag-ukulong. Oo, naka-FPV. Suwabe. Wala. Ano na lang, dyan na lang kayo. Yan, tapos medyo right ka lang konti. Matter right. Yan, good. Oh. Bawi lang. Yan, ganyan ka lang, sir. Ganyan ka lang. Side to side ka lang. Yan. Tapos left naman. Matter left. Matter left. Yan. Yan, good. Yan. Yan ka lang, sir. Side to side. Yan. Steady lang po. So, yan. Steady mo lang yan. Yan. Nakaharap tayo po sa road. Sa main road lang.